queridas guías, líderes y miembros de nuestra gigantesca familia mundial, me dirijo a ustedes para reflexionar sobre uno de los elementos más visibles y a menudo más incomprendidos de nuestro amado movimiento, nuestro uniforme. Muchas veces he escuchado críticas que ven en nuestra vestimenta un intento de militarizar a la juventud, pero nada podría estar más lejos de la realidad. Hoy quiero compartir con ustedes el verdadero propósito de nuestro uniforme, que no es otro que ser una herramienta pedagógica y sociológica vital en nuestra misión de formar ciudadanas útiles, felices y pensantes. Cuando comenzamos la inmensa tarea de expandir el guidismo por todo el mundo, comprendimos que necesitábamos unificar a millones de jóvenes bajo un mismo espacio simbólico. El uniforme sirve, ante todo, para eliminar las dolorosas distinciones de clase que tanto separan a la sociedad. Al vestirnos de la misma manera, permitimos que niñas provenientes de entornos aristocráticos y aquellas que trabajan en áreas industriales compartan sus vidas, jueguen y trabajen juntas como verdaderas hermanas, sin que existan barreras económicas entre ellas. Es por esta convicción que yo misma uso constantemente el uniforme guía. Al vestirlo, elimino visualmente cualquier distinción de mi propia posición social para posicionarme simplemente como una hermana para cada guía. Este igualitarismo visual es esencial y nos recuerda de forma constante que el servicio y la disciplina son valores compartidos por toda la organización, desde la jefa mundial hasta la brownie más pequeña. Algunos detractores argumentan erróneamente que el uniforme nos convierte en un ejército o en máquinas adiestradas mediante el drill o la instrucción militar mecánica. A ellos les respondo que nuestra vestimenta previene precisamente el efecto máquina. Nuestro objetivo jamás ha sido crear autómatas que obedezcan órdenes sin reflexión, sino formar ciudadanas individuales capaces de pensar, actuar y trabajar por sí mismas. Nuestro uniforme no fomenta la pérdida de la personalidad, sino que exalta la individualidad dentro de un gran colectivo protector. Prefiero comparar nuestro uniforme con el equipo de un jugador de fútbol, mucho más que con el de un soldado, pues esto enfatiza el carácter lúdico, activo y formativo de nuestra vestimenta. Además, el uniforme es una escuela práctica de ciudadanía activa. Nos facilita la transición de jóvenes a ciudadanas útiles mediante una disciplina que nosotras mismas nos imponemos de manera voluntaria, nacida de nuestra promesa y nuestra ley. Cuando nos ponemos nuestra vestimenta, no solo nos preparamos para la diversión de las reuniones o los campamentos, sino que reafirmamos nuestro deber.
como solía recordarle a mi nieto Robin mientras limpiaba meticulosamente mi insignia antes de los eventos públicos. Debemos cuidar estos detalles porque son un recordatorio constante para ser limpias en todos los sentidos, no solo en los visibles. Existe una coherencia inquebrantable entre nuestra imagen pública y nuestra integridad privada. El uniforme nos exige mantener la rectitud en nuestras acciones y pensamientos. Llevar nuestro uniforme es abrazar nuestra pertenencia a una inmensa hermandad invisible. Aunque vivamos en tierras lejanas, estemos separadas por océanos y muchas de nosotras jamás lleguemos a encontrarnos físicamente. Estamos fuertemente atadas como un manojo de ramas fuertes de un gran y fuerte árbol. Nos une la inalámbrica del pensamiento y el compromiso de dejar nuestro entorno mejor de cómo lo encontramos. Por lo tanto, queridas hermanas guías, porten su uniforme con la alegría y la vitalidad que nos caracteriza. Llévenlo sabiendo que es una poderosa herramienta de democratización social, una invitación a jugar duro y trabajar duro constructivamente, y la prueba visible de que la verdadera felicidad no proviene de lo que poseemos, sino de nuestra capacidad para compartir y hacer felices a los demás. Que este símbolo nos siga acompañando siempre en nuestro camino hacia la paz y la amistad mundial.